Al-aqlu. Al-aqlu, ureuëng nyang cerdas, nyang bijak. Nyoe lawan akal ahmak. Ahmak ngeut. Peue basa Aceh kheun ngeut? Ngeut. Nyoe bangai kadang-kadang hana iéleumé. Ladôm na ureuëng teutap cerdas, walaupun hana iéleumé, teutap hana ngeut. Nyoe na ngeut, ngeut ahmak kheun. Makna ahmak kiban kheun ngeut, ngeut kan? Niet gét, até peubuet salah. Kan ngeut? Hai tameungon ngon ureuëng ngeut geutanyoe. Ata nyang han jeuet peugah ka ipeugah. Ata nyang peureulée peugah hana ipeugah. Ata nyang peureulée peubuet hana ipeubuet. Ata nyang han jeuet peubuet, ipeubuet, nyoe keuh ngeut. Geuyue peujiôh ngon ureuëng ngeut. Ngeut nyoe ideh peue geukheun? Husnun niyat fasadus suluk. Niet jroh, cara hana meu'oh. Karena cara hana meu'oh, artinya tidak bijak di dalam bertindak. Tidak bijak di dalam bersikap. Seperti dia mengengat nyan. Ha, peugah. Hai meuteugah peugah, ka peugah mantong. Dia ureuëng nyoe seumeungeut bak aneuk miet kan? Ka peugah hana lôn di rumoh. Jan aneuk miet nyan ya peugah, peugah lé yah hana geuh nyan di rumoh. Maka lé buet ijih beutôi pike hai ka geuyue peugah. Hana iteupeue peue inti jih. Nyang ka ngeut. Jadi geuyue hindari. Nyan ngon-ngon nyang ngeut nyan bék, bék. Keuneuk lheueh buet benci teuh keu jih. Ipeubuet di ilanya geutanyoe tanpa sengaja, tanpa sadari. Ipeurugoe geutanyoe tanpa sadari. Ha. Nyoe kheun ureuëng ngeut. Ha. Karena pakon? Teman yang dungu, ujungnya jadi musuh. Ujungnya jadi benci. Ujung jih hana taeu cit. Gét siat sagai bak phon. Lheueh nyan woe keu hamé eu, hamé takalon beu-o teuh. Keuneuk leubuet tan siat nyan putôh cit, han kekal pergaulan ngon ureuëng nyang hana akal, hana cerdas. Nah. Artinya buet selalu merugikan.